Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wujdanu samarati ta'ati ajilan, basyairul amilin biwujudil jazai alaiha ajila. Wujdanu samarati ta'ati ajilan, basyairul amilin biwujudil jazai alaihi ajila. Terasa hasil akan bekas taat secara nampak dalam posisi cepat, langsung, itu merupakan berita gembira kepada ureuëng peubuet taat, na harapan meureumpok balasan dan ateueh buet tersebut pada masa yang akan datang. Wujdanu samarati ta'ati ajilan, di waktu melakukan sesuatu buet taat yang perintah Allah Taala, tateumé lé geutanyoe nyang bahwa tanda-tanda barang tersebut ka udeb, nyang tateumé nyan watée talakukan pekerjaan, merupakan adalah berita sebagai barang tersebut beu tanyoe rasa gembira ateueh pekerjaan tersebut akan na jaza alaiha, tapi ajila. Kalau demikian, untuk neuteupeue, na beunalah amai geutanyoe singoh peue hana. Nyan dalam posisi adalah ajila. Na neubalah lé Tuhan peue hana. Bak watée tapeubuet taat, na meuri tanda-tanda nyawa na harapan balah. Di antara tanda harapan balah, yaitu meureumpok samarah. Hi, kira-kira bungong bak watée tapeubuet ka meuri, na harapan bak ujong akan jeuet peutik hasil dan boh. Nyang toh nyang jeuet keu bungong dan putra basa-basa akan dapat hasil jih. Yang dalam posisi dasar nyatakan, meunyoe bak watée tapula ka teubiet bungong, bak ujong na harapan boh. Tapi ka tapula jih padahai benda-benda yang akan berakhir muboh, mubungong hai teubiet nangko. Dan bék tatakat nyang bahwa pajan tamupat hasil jih pasti hana. Hasil yang dapat singoh itu ajila. Singoh ni. Treb. Sedangkan bungong teubiet ajila, inoe gadeuh. Hana si cit memang benda-benda nyang hana akan harapan muboh. Tapi meunyoe kayée nyang na harapan muboh, ka meuri teubiet-teubiet bibit putik boh dan bungong jih, na harapan pada satu saat na akan harapan berbuah. Ma yajiduhul amilun bi ta'atillahi fi a'malihim ajilan min mazidil iman wal yaqin wa tansimi ruhil insi wa lazizil qurbi wa latifil wusli basyairun minallahi ta'ala ajilatan biwujudil jazai alaiha fid daril akhirati bi annaha maqbulatun indallah, wa qad taqaddam hadzal ma'na inda qaulihi, "Man wajada samarata amalihi ajilan, fa huwa dalilun ala wujudil qabuli ajila." Pengertian, wujdanu samarati ta'ati ajilan basyair amilin biwujudi jaza alaiha ajilan, ma yajiduhul amilun. Terasa bak ureuëng nyang peubuet-buet, nyang buet tersebut dengan melakukan taat kepada Allah Taala dalam kerja mereka, nyang terasa nyan ajilan nangko. Teungoh peubuet ka terasa. Na terasa lé geutanyoe peubuet, teungoh tapeubuet buet nyan nyang bahwa na harapan keu jeuet ngui. Di antara putra nyang na meurumpok ajilan, terasa lé geutanyoe na meurumpok nyang dawa tanda-tanda kana, nyang phon min mazidil iman. Keyakinan geutanyoe semakin hari dalam kerja semakin memang melebihi daripada nyang kana u likot. Nyang keudua, keyakinan nyang na pada manusia. Kemudian tansimir ruhi nangko. Makna tansimir ruhi mudah, ringan, hana brat bajak. Watée neuhôi lé Allah Taala keupada saboh buet göt, watée tabeudôh hana siteungoh teupaksa. Pakri cit, teuringat, nyoe neuhôi lé Tuhan keureuja, keureuja. Di antara tanda yang bahwa yang memberi alamat secara cepat untuk tateupeue peue na imbat balasan pada masa yang akan datang, nyang phon mazidil iman, watée tadeungoe peutunjuk-peutunjuk meutamah keuyakinan. Watée tadeungoe barang nyang beugét meutamah geutanyoe memang tertarik kepada agama. Yang kedua, meutamah, di samping meutamah iman dan meutamah keuyakinan, wa tanassumi ruhil ins. Mazidi wa tanassumi ruhil insi, dan terasa ringan roh manusia. Kon lagée sifeuet nyang jiduek bak ureuëng nyang hana beutôi. Apabila geuhôi lé Allah Taala kepada jih, kepada teumpat nyang kamé nyang taat, tetapi rasa teubrat-brat. Wa idza qamu ila shalah, qamu kusala. Terpaksa, karena ka hana meuoh lé, maka hana jak takeureuja. Hana sifeuet nyan. Ini adalah di dalam panggilan untuk bekerja. Sesudah masuk dalam kerja, yaitu waladzizil qurbi walatifil was. Hal nyan meutamah lé geutanyoe keupuasan. Rasa geutanyoe deungon tamong dalam ibadat itu meutamah dekat dengan Allah. Laén hana geuhon bak watée panggilan, laén hana memang merasa puas dalam bekerja. Artinya, di antara tanda yang lebih mudah, tanda yang ajilan, tanda yang kontan. Hana geuhon bak watée panggilan agama, hana meukarat nanti tamong dalam kerja. Sang-sang han lheueh tapeubuet, hana meunan. Tetapi meunyoe dua peue sifeuet nyoe, tanda jih hana samarah. Hana samarah nyang ajilan. Meunyoe samarah nyang ajilan hana, maka dengan sendiri jih, petikan akan teupok nyang ajilan pasti hana nangko. Hana. Ka 2-3 thon di gob kai muboh, tanyoe hana item muboh-muboh. Artinya hana si yoh putih-putih, yoh bubut, sampai ka tuha lagée sa mantong. Tapi tentang geuhon, tapi tentang meukarat. Ha. Dan kemudian apabila dua peue ka lheueh na jih, tanassumi ruhil insi waladzizil qurbi walatifil usli, geutanyoe meutamah latifun, kasih sayang, lemah lembut untuk troh kepada Allah. Dengan peue meurumpok atra-atra nyang mandum lagée nyang peugah lé Teungku, nyan meunyoe ka meuneumé meunan tanda jih, basyairum minallahi ta'ala. Itu sifeuet nyang lagée nyan bak watée keureuja itu adalah merupakan berita. Lagée-lagée neukheun lé Allah Taala amalan gata lôn tuwöng. Kalau demikian, nyang bahwa bri han geuhon bak jak pih itu Allah jok. Lalu kemudian han meukarat merasa puas teungoh teukeureuja pih itu merupakan pemberian Allah Taala nangko. Kon dalam artian nyang bahwa karena yakin, karena sungguh tanpa diberi dan tanpa bantuan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan itulah merupakan basyairu minallahi Taala nyang sifeuet jih bisyarah nyan ajilan secara mantong teungoh di dunia, peue atra berita tersebut biwujudil jazai alaiha, dengan meurumpok jaza, imbalan, beunalah di ateueh nyan amalan, idih di dalam nanggroe akhirat. Peue atra nyang bahwa atra nyan na harapan keudeh, bi annaha tanda jih maqbulatun indallah. Oh, tacok singkat, toh tanda amalan na makbul. Watée neuyue jak lé Allah bak ibadat hana teurasa teubrat-brat, watée meutamong troh dalam hana meurasa sang-sang hal lé-lé niko. Nyan ibadat nyang model nyan na harapan makbul. Cit neupeugah lé Teungku peugah kitab, nyan tanda makbul. Hana dua peue nyoe tanda makbul hana niko. Nyang leubeh istimewa kan bak droe teuh niko. Na meunan? Na. Alhamdulillah. Hana lagée nyan, golom tausahakan beugadôh nyan, karena keudeupu nyoe adalah sia-sia keureuja. Kon kira-kira jih hana yasihu, tetapi hana makbulu, peugah lé Teungku. Kalimat nyang na dalam matan wujdanu samarati taati lagée nyan pengertian, nyoe adalah menunjukkan nyang bahwa wa qad taqaddama hadzal ma'na. Pengertian lagée nyoe ka lheueh na likot sigoe bak watée kata-kata Teungku matan di sideh, "Man wajada samarata amalihi ajilan." Inoe geubalek peugah, wujdanu Teungku. Wujdanu samarati taati ajilan. Ideh man wajada Teungku. Man wajada, kareuna likot sigoe, peue atra nyang jiteumé, samarata amalihi, meuteumé buet keureuja jih ka memang ka meusamarah, ka beurbuah, ka bungong, tapi bungong nyan seucara memang nampak jinoe laju, fahuwa dalilun ala wujudil qabul. Sama juga. Kesimpulan, amalan yang terlakukan lé geutanyoe dua, satu sisi untuk yasihu dan satu sisi untuk maqbulu. Untuk yasihu leungkap syarat dan rukun, untuk maqbulu adalah na tanda dua peue, dan tanda bahkan lagée tanda na dato di teungku, yaitu yazidu fi mazidan fil iman, dan yakin dan terpanggil jiwa beunan nafsu teuh, dan kepuasan hana merasa dengan seakan-akan di dalam perkara teungku. Kaifa tatlubul iwada ala amalin huwa mutasaddiqun bihi alaika? Am kaifa tatlub jazaan ala sidqin huwa muhdihi ilaika? Kaifa tatlubul iwada ala amalin huwa mutasaddiqun bih alaika? Am kaifa tatlubul jazaa ala sidqin huwa muhdihi ilaika? Ha, lalu sesudah dilakukan amalan, até ka troh bak ujong jih nyang tanda nyan jih na wujud kabul dan na harapan meudapat pahala, nyan neupeugah di teungku keu na pahala. Adapun kira-kira harap pahala pakri? Peubuet nyang kira-kira na harapan na neutueng, buet nyang na harapan na imbalan bak Tuhan lagée nyang kana. Apakah peureulée geutanyoe harap imbalan atau hana peureulée harap imbalan? Nah, di teungku urut nyang keudua, kaifa tatlubul iwada? Meunyoe meunan, hana mungkin kamu akan mencari teuh sebagai imbalan keureuja. Lôn seumayang nyak na pahala. Meunyoe lagée nyoe itikeuet, nyan lakée bak ujong buet nyak na pahala. Lôn keureuja nyoe peue atra ujong jih meurumpok. Meunyoe teulakée lagée nyan neukira lé teungku kon han jeuet, kon han sah. Teutapi ék meunang jroh dalam pandangan talakée lé geutanyoe beuna eungkoh. Eungkoh nyang tapeubuet nyan ala amalin. Padahai amalun nyoe pih huwa mutasaddiqun bih alaika. Nyang peujadi buet dan nyang kira-kira jatuh buet bak geutanyoe pih itu memang hadiah Allah kepada geutanyoe. Karena nyan mutasaddiqun ilaik, karena nyan kon atra droe teuh, kon ngon kemampuan hilah dan kekuatan, tapi itu merupakan adalah pemberian Allah Taala. Keupeue teuma talakée hana cocok ngon akai lakée imbalan. Pakon? Karena nyan kon atra geutanyoe. Pakri cit nyan atra Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe Allah bri deungon bri nyan hase tapeubuet, meunyoe meunan talakée pahala, keupeue talakée pahala? Karena buet nyan kon buet geutanyoe. Ha, cuma adalah bak geutanyoe deuh. Lagée nyang tapeucerai likot. Apabila deuh sesuatu bak geutanyoe, maka sama dengan, ha, bak ureuëng nyang ka tamong di dalam zikir nangku. Tamong dalam zikir di dalam tarekat. Meunyoe dalam tarekat Al-Haddad san, teuka tarekat geuyue gamba gurée keu lé nangku. Teuka mulai. Seakan-akan geutanyoe dikeue geutanyoe na gurée nangku. Apakah bertentangan Tuhan? Meunyoe memang tapeuduek gambaran nyan bertentangan dengan hana bertentangan, kon karena menghadirkan guru. Tetapi pakri cit, guru tersebut yang kita istihdar watée keuneuk phon zikir la ilaha illallah, kon gobnyan tujuan. Pakri cit bak droeneuh nyan deuh jalan. Até hawa teukuah nyang beukeueung nangku, nyoe capli teuingat di keuphon nangku. Capli nyoe keueung. Kiban ke? Nyoe keueung capli? Pane nyoe nangku. Capli ka keueung nangku. Tapi hana teuingat keu capli nangku. Pakon? Karena deuh keueung bak capli. Até hawa teuh teuingat keu barang nyan ilée, ujong bak barang nyan deuh inan meurumpok. Ingat kepada memang kepuasan barang lagée nyium bak nyium boh drien nangku. Kon nyium nyan nyang teuingat teuh, pat na boh drien nangku. Jadi, boh drien tersebut itu wasilah. Meunyoe meunan, até tapeubuet ibadat meunyoe lam tarekat Haddad geuyue peudong gurée. Pakon? Tatuoh, tapeubuet, gobnyan. Tanpa gobnyan, man peue tapeuduek gobnyan, itulah keupeue gobnyan, ngon gobnyan mantong urusan mé bak Tuhan, urusan gobnyan. Nyoe ka salah nyoe. Nyan keunan beda-beda ya kan. Jadi sama dengan di tarekat nyang tarekat hadat, istihdar guru depan terkena kesan geutuléh. Lakée bantu bak Allah Taala, lagée-lagée memang droeneuh keu geulantoe Rasulullah. Itu aja nako. Kan kira-kira lagée buet daripada ureuëng musyrik jameun. Alasan ureuëng peugah hanjeuet karena ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilaihi zulfa. Keupeue seumah patong, hana peue pih, karena memang kamoe ngon urusan ngon jih. Ngon troh bak jih, jih nyang urusan keudéh ngon Tuhan. Adak peuduek gurée keu saban jih nyan, hana beda niko. Ya. Tetapi beuyakin teuh nyang bahwa teuingat teuh peue-peue nyang hawa, teuingat teuh ngon ureuëng nyan niko. Teuingat teuh kira-kira jih dua pajoh makanan nyang mangat, keudéh jih nyang teuingat teuh niko. Teuingat makanan nyang mangat, hideh bak ureuëng meukat jih nyang teuingat teuh. Keubakon? Karena teuingat keunan itu teumpat deuh teungku. Teumpat deuh makanan mangat bak gobnyan. Teumpat jeuet barang nyan melalui gobnyan teungku. Galak teuh kureueng kari nyang gak-gak su. Soe taundang teungku? Kan soe nyang ka gak su, dah pikir pulen, pulen nyang gak su, nyan taundang ureuëng laén teungku. Sebenarnya sangkira iteubiet su bak roh nyan jeuet mantong teungku. Tapi itulah kheun wasilah teungku. Nyang dalam pandangan agama, geuteupeue itu wasilah. Nyoe salah saboh daripada ureuëng nyang istihdar guru dan muphom zikir teungku. Ya, man peue nyoe meunan, nyoe meunan, berarti lôn sang hana peue-peue. Kon meunan, guru nyoe tukang teurimong, nyoe gobnyan mé keudéh bak Tuhan. Salah. Ya. Jadi kemudian, kaifa tatlubul iwad ala amalin? Hana mungkin talakée imbalan ateueh saboh-saboh buet, karena huwa mutasaddiqun bihi, karena Allah Taala itulah yang memberi sedekah, yang memberi hadiah, yang beri kepada gata dengan dia akan gata. Amalan nyang na nyan kira-kira sengkira kon Allah iradah, sengkira kon Allah beri, hana meurumpok. Teubukti bak nyang ka neubi troh, bak nyang hana neubi hana troh. Saboh. Meunyoe meunan kureueng gét tapeubuet ibadat, taharapkan pahala. Yang kedua, am kaifa tatlubul jasa. Di sinoe tatlubul iwad. Nyak na pahala. Artinya nyang kedua, nyak neubalah buet gét. Walaupun bahasa Quran, "In khairan fa khairun," itu kon lakée peugah niko. Meunyoe tapeugét, tapeubuet gét, maka neupeugah lé Tuhan, "Lôn, lôn balah gét." Kon kira-kira jih, kira-kira tapeubuet gét dan beutalakée imbalan gét. Allah ka janji tapeubuet gét, neubalah gét. Kemudian talakée juga supaya beuneubalah gét lé Tuhan, juga hana mungkin. Karena pakon? Keu jeuet hana tatlubul jaza ala sidqin bak geutanyoe nyang ka neubi, satu sifeuet nyang ka meurumpok, sifeuet beutôi, sifeuet jroh. Pakon? Karena huwa muhdihi ilaika. Nyan juga sifeuet sadak nyang na bak ureuëng, itu hadiah Allah. Di satu sisi sifeuet amal itu sedekah, di lain pihak itu sifeuet itu hadiah. Jadi dua macam nangku. Meunyoe bak amalan itu sedekah. Dan yang kedua menyangkut dengan jazaan, dengan bak jaza itu kon sedekah, pakrici itu hadiah kena. Apa beda ni? Apa beda sedekah ngon hadiah nangku? Lagée nyang ka meurumpok lam kitab nyoe beuet nangku. Meunyoe hadiah nyang tau rumoh nangku. Meunyoe sedekah kira-kira jeuet ngundang keulangkah sa keudeh keudeh pakai ka terus pun. Keudeh pasal 60 ijok nyan sedekah nan nyan. Hana undang keudeh nangku, teuseupôt dewa keudeh po teuke nyan nangku. Sedekah nangku. Nyan hadiah nangku. Jadi sama dengan jih antara sedekah ngon hadiah ban dua-dua bak ureuëng laén nangku. Ha, kalau demikian, talakée lé geutanyoe beuna sifeuet nyang pertama, beuna geulantoe. Padahai nyan adalah sedekah Allah. Keupeue talakée geulantoe? Karena sedekah bri geulantoe hana gét. Dan nyang keudua, beuna kira-kira imbalan, beuna hadiah. Hana peurintah hadiah, pakon? Karena Allah Taala geujantat bak geutanyoe nang. Ci geujantat, meunyoe nan in khairan fa khairun, sampai kalakée keudeh. Ha, ka meunoe nangku. Nyoe. Meunyoe ka peubuet buet gét sampai kalakée keudeh meunalah, lôn jantat rumoh keuh. Nah. Si bagaih deungoe nangku. Cuma kan peugah neujantat, oh, bukan beuna, tapi neujantat, baik ka peugah-peugah, na payah peugah nyan. Al-amalul ladzi yasihu talab iwad wal jaza alaih huwa ma Huwa ma amiltahu liyantafi'a bihi ghairuka. Wa lam yahsul laka bidzalika manfaah, wa lam yandafi' anka bisababihi mudarat. Al-amalul ladzi yasihhu talabul iwadi wal jazai alaihi huwa ma amiltahu liyantafi'a bihi ghairuka. Wa lam yahsul laka bidzalika manfaah wa lam yandafi' anka bisababihi adalah mudirrah. Wal a'malud diniyah al-matlubah minka zahiran wa batinan bi khilafi hadza kullih, id hiya maslubatun anka mansubatun ila rabbik khalaqaha wakhtira'uha, khalquha wakhtira'uha aidun samarah dzal hingga akhir. Al-amal ladzi yasihhu talabul iwad. Buet-buet nyang peureulée talakée beuna geulantoe. Buet nyang talakée beuna beunalaih. Nah, tapi nyan teuh, ma amiltahu liyantafi'a bihi ghairuka. Barang nyang tapeubuet saboh-saboh buet lé sidroe-droe manusia untuk tacok manfaat deungon buet nyan oleh nyang ureuëng laén. Ngon buet tapeubuet buet lé geutanyoe, ngon buet nyan jicok manfaat lé ureuëng laén. Jicok manfaat lé ghairuka nangko. Artinya, geutanyoe nyang peubuet buet, tapi manfaat buet nyoe keu gob. Nampak? Geutanyoe tukang peugét pageue, keu geutanyoe tukang peugét pageue, hai teuma kameng, ureuëng poh laboh. Nyan hinan nyang teuh engkau pageue lôn nangko. Jadi nyang pantah talakée iwad, nanti tapeubuet saboh buet, manfaat keu geutanyoe nangko. Keu gob udeh. Tetapi ibadat, nanti tapeubuet bak ibadat, pahala kan keu Allah Taala, pahala geutanyoe nangko. Ha, nyang keumbali keu hana peureulée lengkap, lakée engkau nangko. Tetapi meuteumé engkau itu boleh-boleh mantong nangko. Meuteumé engkau meunyoe geutanyoe lakée adalah kira-kira jih kana terukur. Meunyoe neujok lé Allah Taala neujak intat, itu tergantung daripada ureuëng jak intat. Karena hana tapeuputôh engkau, maka nyang biasa jih meunyoe ureuëng murah dan ureuëng memang jroh, leubeh le geujok engkau nyang hana cocok ngon buet. Dan nyang keudua, kureueng adab ureuëng geutanyoe ibadat talakée engkau, lagée-lagée tialok di Tuhan teukoh nyang geubi ni. Padahai Allah Taala hana sifeuet beu pih neutheun peue hasil keureuja geutanyoe. Berhubung karena nyan, tapeubuet ibadat karena neuyue lé Tuhan, peue na harapan, hana peue pih. Dina beuneubalah, hana meudup, karena Allah Taala lé pulang bak droe nyan. Di nyan neubalah, neubalah Tuhan di. Karena Allah saboh zat nyang paleng geumaséh. Ha, jadi meunyoe meunan, hana mungkin geutanyoe talakée balan bak buet ibadat teuh. Karena pakon? Barang nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan, manfaat pih keu geutanyoe nangko. Nyang pantah talakée engkau, dia tapeubuet saboh-saboh buet, manfaat jih adalah ghairuk, keu gob manfaat nangko. Dan nyang keudua, walam yahsul laka bidzalika manfaah. Walam yahsul laka bidzalika manfaah. Walam yandafi anka bisababihi mudarat. Dan kemudian dalam buet tersebut itu, ureuëng laén nyang tapeubuet lé geutanyoe keu gob cok manfaat, dan hana meurumpok keuhasilan, penghasilan keu gata deungon buet demikian manfaat. Uroe seupôt takeureuja, sama dengan jih manfaat barang-barang tapeubuet buet gob itu manfaat keu gob. Dan hana teutulak daripada kamu dengan sebab demikian itu mudarat. Sedangkan nyangkot buet nyang biasa meunyoe ngon ureuëng meunan, tetapi buet duniawiyah, buet diniyah, buet agama nyang neuyue lé Tuhan daripada gata, baik buet nyan zahiran atau buet nyan batinan, kon neuyue bak geutanyoe lé Allah Taala, geutanyoe tukang peubuet pahala woe keu Allah. Bi khilafi hadza kullih. Hana artinya ni. Ha, jadi lé Teungku neupeugét bunoe nyang na engkoh adalah amal-amal dengan neupeugét wal a'malud diniyah, tentu atra bunoe kon a'malud adalah duniawiyah. Dan dicok kesimpulan, ha, buet nyang bansa kon meuikat ngon agama, nyan mandum-mandum tapeubuet kira-kira buet nyan, walaupun bak peubuet buet nyang kon agama itu na pahala, itu nyang ikhlas tu. Tapi buet nyang menyangkut dengan aturan saboh-saboh, manfaat jih teutap keu ureuëng laén. Kon manfaat jih keu kira-kira geutanyoe. Adapun buet nyang meuikat ngon manfaat, nyang meuikat deungon agama, maka teutap faedah jih kon kira-kira jih woe keu ureuëng laén, tapi woe geutanyoe. Jroh neubi pahala keu ureuëng keureuja. Tatinggai buet salah hana keunong adeueb keu ureuëng keureuja, keu ureuëng piep ôh. Berhubung karena nyan, meunyoe ék taék tausahakan, asai nyang menyangkut dengan bentuk agama, bék nyan harapan. Namun, itu memang meurumpok, bék nyan harapan. Meunyoe nyan tapeugét phon harapan teuh, maka sama dengan anté ka beurlaku singoh han gadôh karena rencana phon meunan. Meunyoe rencana phon meunan, itulah keu bahasa Rasulullah nangku. "Man kanat hijratuhu ilallah," nangku. Bak phon tujuan keupeue? Nyoe salah saboh daripada barang nyang na harapan nangku. Maka ada peubuet. Nyan biasa meunyoe nyan ka rencana, meunyoe rencana jih bak ujong hana troh, hana tajak lé. Tapi meunyoe nyan kon rencana, ubé-bé troh itu semuanya leubeh. Padit meurumpok dunoe, padahai kon nyan tujuan, kana meudunan. Tiga. Ilat nyang peugah keudua lagée meunoe, meunyoe barang nyang hana taharab bak zat nyang kaya dan zat nyang murah, maka neujok lé Allah Taala bakri. Enteuk leubeh daripada biasa. Leubeh le daripada ureuëng peugah engkoh. Sehingga lé Allah Taala enteuk neujok, hana neujok memang dengan satu, hana neujok dengan memang khusus. Neujok dengan peue laén, neupeulapék jok lé Allah Taala nangku. Hana neujok lé Tuhan teudeubeuet neutiek lam teumpat éh, neutiek lam leumo, neutiek lam musala. Hana si sidroe dua itu sikap ureuëng memang waliullah, itu laén bab nangku. Tetapi geutanyoe enteuk neutiek di Allah Taala keu ureuëng nyan kon keunan mantong neutiek pulang keu geutanyoe, tapi neutiek di Allah Taala lam até ureuëng laén lam keudeh nangku. Lam até ureuëng laén neutiek lé Allah Taala. Ban neutiek lam até ureuëng laén, nyak tateupeue nyang bahwa enteuk neubayeue di Tuhan that le nangku. Kon neutiek lam até ureuëng laén, ya bék tateupeue soe tukang jok nangku. Dalam hadis, ureuëng nyang jitem peubuet gét keu lôn, maka lé gata hai donya tapeugét gét keu jih nangku. Meunyoe jih jitem hareuga lôn, lôn bi thée bak droe keuh makhluk lôn ka horeumat jih. Kalimat makhluk Allah Taala geuhoreumat hana meucéh sidroe nangku. Hana meucéh ureuëng nangku. Sehingga kheun, "Man khadamani fakhdimih," nangku. Ha, lôn khitab bak gata, hai tanoh, hai bumoe, soe nyang tem hiroe lôn ka hiroe jih lé droe keuh. Jadi takalon ureuëng seumaken memang brat geutakdir khadim Allah, brat gét, brat gét. Rata sudut hiroe droeneuh nangku. Pakon? Karena ka neukhitab lé Tuhan bak bumoe, "Fakhdimih, fakhdimih." Teukeudi bak naleueng dikheun, "Hai naleueng ka horeumat jih." Bak laôt, "Hai laôt ka horeumat jih." Ureuëng nyoe, ho nyang geujak, jak keudeh jok eungkôt laôt. Jak keudeh jok ulée bak ureuëng nyan. Jak keudeh jok peue laén nangku. Man dina khadam, dina takhadam Tuhan nangku. Nyang ka nyoe nangku. Padit persen takhadam Tuhan? 1%. Ikhadam geutanyoe lé bumoe satu. Padit persen khadam Allah mama jih? Maka khadam geutanyoe lé bumoe sekian. "Man khadamani fakhdimih," nangku. Kemudian inilah nyang kira-kira lé geutanyoe barang nyang matlubah minka zahiran wa batinan bi khilafi hadza kulli. Pakon keujeuet nyang menyangkut dengan agama beda dengan nyang ka bunoe, id hiya maslubatun anka mansubah ilaik. Id hiya maslubatun anka mansubatun ila rabbika. Karena iaitu yang menyangkut dengan adalah diniyah, yang menyangkut dengan agama, maslubatun anka. Tetapi mansubatun ila rabbika. Atra nyan kon atra buet gata, meurumpok ék taat, ék seumayang, ék puasa, ék ikot buet, nyan kon gata nangku. Cuma bak droe keudeuh mantong. Tetapi barang nyan pakri cit mansubatun ila rabbika. Barang nyan geubangsakan bak geutanyoe nangku. Bak geutanyoe mantong hi nangku. Bak geutanyoe hi, tapi atra nyan adalah geubangsakan bagi Allah Taala. Pakon? Karena Allah Taala nyang khalaqaha nangku. Kemudian Allah Taala nyang ikhtira'uha, khalaqaha Allah Taala, ikhtira'uha Allah Taala. Neupeujeuet, neupeudeuh lé Tuhan, kemudian juga neupeujadi, neupeuna lé Tuhan. Kemudian aidu samarati zalika wa manfaatuhu alaika. Aidu samarati zalika wa manfaatuhu alaika. Kembali ujong. Aidu samarah, keumbali adalah bungong jih, keumbali buah hasé jih, barang nyang neupeugét lé Allah Taala meunan, dan manfaat jih alaika. Hana manfaat keu Allah Taala. Bi khilafi hadzihi kullih, id hiya maslubatun anka. Bunoe keumbali manfaat jih keupada gata. Pat jiwoe keupada tanyoe, fi zahirika wa batinika. Iwoe keupada geutanyoe bak lahé dan bak batén. Ka jeuet keu ureuëng kaya, deuh kaya bak geutanyoe, bak batén ka jeuet geutanyoe ureuëng taát ngon Allah Taala, geukheun geutanyoe lam batén, droe kheueh hamba Allah nyang ka neuridha lé Tuhan. Peue makna nyang deuh bak lahé, wa huwa ghaniyun anka wa anha, wa huwa ghaniyun anha wa an, ghaniyun anka wa anha, hana woe keupada Allah Taala pakon woe keupada geutanyoe. Karena pakon hana woe untông, hana meurumpok laba keu Tuhan, karena Allah Taala itu ghaniyun anka, hana peureulée urusan keu geutanyoe, hana peureulée lé Allah Taala. Wa anha, keu geutanyoe hana peureulée, keupada buet nyan hana peureulée Tuhan. Berhubung karena Allah Taala watée neubi hana peureulée keupada geutanyoe, watée neujok pahala hana manfaat iwoe keupada Allah Taala. Walidzalika abbara anha bitasadduqi, Teungku. Berhubung karena nyan bandua peue Allah hana meuhajat keu ureuëng peubuet-buet, dan kemudian Allah Taala hana neupeureulée beu pih faedah buet, pakri cit, artinya woe keupada geutanyoe, neukheun teuk lé Teungku lam matan bitasadduqi. Geukheun teuk seudeukah. Wal ihda'i, geukheun teuk hadiah. Pakon geukheun seudeukah dan hadiah, meubisit hana meugisa keupada ureuëng po, tapi woe geutanyoe. Kemudian, keupeue meunan, tambihan ala anna dzalika lam yakun illa limanfaatik. Karena sebagai memberi aba-aba, sebagai memberi pengertian, sebagai memberi apa nyang buah peutanda jih, peue neubi tanda lé Tuhan, anna dzalika lam yakun illa limanfaatik. Bandum-bandum jih hana igisa saho pih, terkecuali bandum pekerjaan dan bandum hasil akan kembali kepada gata, hana iwoe kepada Allah. Pakon keu jeuet kepada Allah hai woe? Karena dia Allah Taala itu ghaniyun anka dan ghaniyun anha. Meunyoe meunan, fatalabul audi wal jazai idzan ala amalin hadhihi sifatuhu fi ghayatil qabhi. Fatalabul audi wal jazai idzan ala amalin hadhihi sifatuhu fi ghayatil qabhi. Kalau memang barang nyan hana kembali meusigoe pih keuntungan dan manfaat kepada Allah Taala, karena Allah Taala ghaniyun anka dan anha, kalau demikian, lakée geulantoe, lakée beunalah bak buet akhirat dan bak buet agama, idzan bak watée lagée nyan tacok keusimpulan lagée nyoe memang hikmah keureuja, nyoe meunan meminta geulantoe dan imbalan ateueh saboh-saboh buet, nyan putra hadhihi sifatuhu fi ghayatil qabhi. Meunan sifeuet, meunan cara bak sidroe ureuëng, nyan adalah ghayatil qabhi, brok nyang hana seuneulheueh. Ban saboh bak tanyoe ka? Nah, kan? Keupeue pakat seumayang, nyan na pahala nyan. Nah, saboh rasa nyan. Di dalam tinjauan ureuëng sufi, ghayatul qabhi nyan. Sehingga istilah di ureuëng nyoe, mengharap pahala di dalam amalan itu syirkun khafi. Kon ureuëng kafé, tapi syirkun khafi nyan, desya nyan. Nah. Meunyoe dalam pandangan fiqah, mantong-mantong jeuet. Walidzalika sadaral muallifu radhiyallahu ta'ala anhu kalamahu bi kaifa liyu'jibuka min dzalikal wasaf. Berhubung karena nyan meunyoe nyan tujuan, lagée nyan memang niat di dalam bekerja diniyah lé sidroe ureuëng geukheun adalah ghayatul qabhi, oleh karena demikian nyan ujong jih, fasaddaral muallifu, maka memulai kata-kata. Neupeuphon haba lé Teungku peugét kitab nyoe, deungon peue neupeuphon haba lé Teungku balam tersebut, yaitu maka neupeuphon lé beliau saddaral muallifu radhiyallahu an. Peue neukheun kalamahu ngon peue neuphon bikaifa. Na kaifa kan? Kaifa tatlub. Aneh nyang bak makna jih. Merupakan satu keanehan. Buet nyang peujeuet buet droeneuh nyan faedah buet keupada geutanyoe. Nyang peujeuet buet kon geutanyoe, faedah buet keu geutanyoe, hase keu geutanyoe lakée engkau aneh. Aneh nyang habéh aneh niko. Hana lé aneh di ateueh daripada aneh tersebut niko. Ha, jadi meunyoe nan, apabila barang tersebut ka neupeugét lé Allah Taala kepada geutanyoe manusia tersebut, bék talakée jazaan dan bék talakée imbalan, karena nyan pakon, karena nyan barang nyang teumasok dalam ghayatil qabhi, karena ghayatil qabhi neumulai lé Teungku dengan kata-kata kaifa. Keupeue kata-kata nyan? Liyu'jibaka min dzalikal wasaf. Supaya nyak hireuen teuh, nyan ban manfaat, nyan ban buet, nyan ban keujadian, teuh engkau niko. Aneh niko. Rumoh geuyan that lé nyoe talakée teuh engkau lah niko. Nyang imban jih adalah rumoh geuyan that nyoe pat seudeukah bacut niko. Nyan nyang beutôi niko. Cuma tanyoe peue atra seudeukah bacut. Alhamdulillah. Syukur itulah seudeukah niko. Sehingga mampu bak taikuti hase bak takeureuja lagée nyan, neubri lé Allah Taala. Meunyoe nan peue atra nyang hak droe jih, syukrun niko. Ha, tasyukur lé geutanyoe barô, maka peue atra syukur niko sama dengan terima kasih meunyoe bak manusia. Ha, alèh jan that hadiah rumoh, hana meuterima kasih, peue lom nyang dapatkan piôh nan dayeuh meuié niko. Ha. Walidzalika saddaral muallifu radhiyallahu an kalamahu bi kaifa liyu'jibaka min dzalikal wasaf. Qala al-Wasiti radhiyallahu ta'ala an, "Mutalabatul a'wadi ala ta'ati min nisyanil fadli." Kemudian kata-kata yang kedua, Imam Syekh Wasiti radhiyallahu an neukheun, "Mutalabatul a'wadi ala ta'ati min nisyanil fadli," niko. Lakée ya engkoh ateueh buet taat, nyan merupakan nisyanul fadli niko. Makna nisyanul fadli, tuwoe teukeubeuet gob niko. Keulebihan keunggulan, keulebihan gob, bakti gob, keuh nyan tuwoe teuh. Atra tanyoe peugah nangko. Dumnan ka ipeugét jroh, dumnan ka ibi buet keu geutanyoe, toh bacut teuk nangko. Lheueh pakat pajoh bu, pakat ibi ié, ka lheueh dumpu-dumpu, lheueh jih ié nangko. Ya, na leubeh ngon bloe eungkôt teuh awak nyoe keunan. Kan ngunyai kan? Bèk lôn keunan nangko. Lakée ngon bloe eungkôt rumoh baru laén, nyang ka leubeh bucok droe lam barong nangko. Nyan meunyoe ka troh keunan ka teurukot nangko. Bèk ka meupok sidroe dumpu bak ureueng nyan tapeusaho nangko. Adak ka keu le na ko jih kan? Adak ka keu le na nangko. Nyan keuh nyan, kan? Tijok dumpu, ka mutong awak lom na. Jadi, teuga tu lam kitab. Nyang kadang-kadang kitab nyan ka lheueh tabeuet ke? Nyang kuat that meulakée, nyang ka lheueh beuet kitab nyan kan? Nyan di nyan, tapeukleur droe, tapi, oh, ka ibi nyan mantong, bèk tamah that laén, bèk uteuk nangko. Imam Wasiti neukheun, "Mutalabatul awadi ala ta'ati min nisyanil fadl." Wa su'ila Abul Abbas bin Athaillah radhiyallahu an, an aqrabi syai'in ila muqtillah. Ai, an, kon an. An aqrabi syai'in nangko. Tang-tang biasa ayu nangko. Wa su'ila Abul Abbas bin Atha radhiyallahu an, an aqrabi syai'in ila muqtillahi ta'ala. Di antara tutoe nyang keudua, Pernah na ureuëng lakukan pertanyaan kepada Abul Abbas bin Atha radhiyallahu an, peue tanyong, "Aqrabu syai'in ila muqtillah ta'ala," peue teuma, Teungku? Teungku, nyang paleng toe keukeunong kutukan Tuhan bak buet, peue teuma buet nyang paleng bagaih meurumpok beungéh Tuhan, Teungku? Faqala, "Ru'yatun nafsi wa af'aliha." Ru'yatun nafsi wa af'aliha, Teungku. Deuh takalon droe dan buet, pajan hasé teuga lé lôn. Pajan buet jhat, ilôn nekat ka lagée droe. Ya. Nyoe mandum sajan tanyoe tang, Teungku. Ya, hai pakai ni jak. Ilôn keuh lagée droe, meunyoe ka bak watée-watée nyan lôn keubah buet droe mandum. Droe keuh hana ka keubah buet pane ék ni. Padahai pajan ék ni jak, hana peugah tanyan, hom ka keuneuk bantu lé Tuhan, roh lé jak ni. Jadi kon mengandalkan kemampuan, Teungku. Tetapi adalah mengingat pemberian Allah Taala, Teungku. Ha, nyoe bahasa-bahasa ureuëng sufi mandum, Teungku. Aqrabu syai'in ila muqtillahi ta'ala, yaitu neupeugah lé droe nyan, itulah persoalan tersebut. Faqala ru'yatun nafsi wa af'aliha wa asyaddu min dzalika, itu termasuk kira-kira jih hana jroh. Wa asyaddu min dzalika mutalabatul awadi ala af'aliha. Ya, nyoe termasuk kira-kira meunyoe teuanggap atra nyan na buet, na keureuja, na keuteuntuan bak droe teuh, yaitu na haula dan na quwata, bak gét ék tapeubuet kareuna nekat, bak buet brok kareuna lé geutanyoe memang leubeh ék tapeubuet deungon kareuna memang talakée meu'ah bak ureuëng laén, maka nyan ka termasuk ujong jih syai'un nyang akrab ila muqti wa af'aliha, wa asyaddu min dzalika, nyang di ateueh bak nyan lom, Teungku. Kon lé kira-kira jih leubeh akrab ila muqtillah, di ateueh nyan lom. Peue teuma di ateueh? Mutalabatul awadi ala af'aliha. Nah. Lakée koh teuh buet lom sigoe teuk. Bunoe adalah kon nyan, Teungku. Pakri cit, bunoe nyang aqrabu syai'in ila muqtillah, yaitu ru'yatun nafsi, Teungku. Nyoe buet lôn, nyoe ngon lôn. Nyang lé nyan sigoe teuk ka teuteupue ka sigoe salah. Pakon? Kareuna kon atra nyoe. Aleuh kon atra nyoe, talakée koh lom keu geutanyoe. Berarti sama dengan jih leubeh geuhot, leubeh hana gét lom, Teungku. Wa isti'malul muallifi rahimahullah ta'ala lafaz sadaqah fil a'mal adh-dhahirah wa lafaz hadiyah fi sidqin wa alaihi midarul a'malil batinah isy'arun bi tabayunihima fi syaraf katabayunis sadaqati wal hadiyah. Wa isti'malul muallifi rahimahullah lafzas sadaqati fil a'mali. Wa isti'malul muallifi rahimahullah ta'ala lafzas sadaqati fil a'mali dhahirah. Wa lafzal hadiyati fi sidqi. Wa alaihi midarul a'malil batinah. Isy'arun bi tabayunihima fi syarafi katabayunis sadaqati wal hadiyah. Kemudian adalah rahsia penggunaan dua bahasa. Satu sisi adalah atra nyan neupeugah sadaqah minallahi ta'ala, dan yang kedua adalah itu jaza ala satu sisi itu mutasaddiqun, di satu sisi Allah Ta'ala itu mujzi'un. Atau saboh macam geukheun nyan sadakah, saboh macam teuk geukheun nyan imbalan. Kemudian neupakai lé Teungku Muallif rahimahullah dua boh lafai nyoe pakon. Di satu sisi lafaz sedekah, teupatéh geupakai lafaz sedekah, kaifa tatlul iwada ala amalin. Sama dengan di jih buet, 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 tapeubuet nyan tatakat buet geutanyoe kon. Kalau nyan lakée meu'ah, lakée engkoh. Nyan sama dengan geupeugét dengan lafai sedekah. Kemudian nanti lebat pertama neupeugét lé Teungku dengan lafai sedekah dan pada amal nyang zahir. Sedangkan lafai hadiah itu pada amal, kon amal pada lafai hadiah, pada lafai hadiah fi sidqi. Makna sidqi bunoe, kaifa tatlukul jaza ala sidqin. Na nemu. Tapeubuet deuh ié lé gob Teungku. Tajak, tadong, tarukuk, nyan deuh ié Teungku. Nyan geukira buet lahé. Beutôi niet, nyan hana deuh ié lé gob. Nyan buet batén Teungku. Nah, jadi meunyoe nan, buet geutanyoe tapeugah, sulet. Kemudian beugleh niet bunoe sigoe teuk nyang meupuat jaza. Di satu sisi meunyoe geuboh nan seudeukah, meunyoe bak buet lahé, ék tajak, ék tapeubuet, nyan seudeukah Allah. Kemudian nyang meurumpok imbalan itu beuikhlas. Ikhlas itu kon seudeukah kheun Teungku. Hadiah. Pakon? Karena seudeukah dan hadiah itu beda. Hadiah ngon seudeukah beda. Oh, beda. Ka troh thon bak ureuëng meutakeuet Teungku. Nyoe kampung Teungku. Nyoe ka troh thon bak ureuëng meukat nyan Teungku. Nyoe ka troh thon bak keumeukoh nyoe Teungku. Tetapi jak jok lé sidroe ureuëng keu ureuëng laén hadiah nyan ka teupeu nyan Teungku. Kon cit troh thon nyan. Jadi sama dengan ureuëng jak jok hadiah keu sidroe ureuëng hana itujan watée lé ureuëng Teungku. Tapi jak jok kira-kira jih kon jak jok seudeukah itujan watée Teungku. Pajan. Nyang kon nyan tiep thon asai ka itamong 1 Januari ka bagi zakeuet Teungku. Nyoe ka na harapan lom Teungku. Nyan karena deuh kheun, kon ureuëng bi zakeuet geupeudeuh. Barang bantuan nyan deuh taeu Teungku, inté eu lé gob. Ulam nyoe khauri bala dosa boh deukah ureuëng meukat. Deuh Teungku. Tapi ikhlas lam até geuh nyoe hana deuh. Nyoe nan barang nyang deuh geukheun seudeukah. Barang nyang hana deuh geukheun hadiah. Ha, maka ilat di Teungku neupeugah dua boh macam bunoe, kaifa tadlul iwada ala amalin. Meunyoe amalin itu barang gasa, padahai dia geuboh nan mutasaddiqun. Kemudian kaifa tadlul jaza ala sidqin. Sidqun itu barang manawi. Maka barang manawi geukheun teuk, karena dia itu muhdihi. Meunyoe meunan adalah neubri beutôi lé Allah Taala niet lam até teuh, nyan adalah beda ngon neubri ék peubuet. Bisa jadi peubuet neubri, tapi gleh até han item. Bisa jadi até cukup gleh, tetapi peubuet hana nang kono. Nah nyang sép gleh até hana peubuet nang kono. Keu gob hana keu, tra gob hana keucok, sapeue tan, seumayang pih hana nang kono. Nah, kon hana ureuëng nang kono, na nang kono. Nyan kira ureuëng gob nyang geuh nyan nang kono. Hantom pernah geuduek lam kawan peugah keu gob, hantom geukheun tra gob, hantom geucok tra gob. Cuma salah beu sagai nyan. Beu tapeugah, hana seumayang nyan. Ha. Macam tu hana pre-pre, tapi até hana gawat nyan. Ha, jadi meunyoe nan até ujong jih, sadaqatan dan hadiatan itu bandua-dua jih. Nah, tetapi meunyoe nyang lahé diberi nama dengan sadaqatan, sedangkan nyang baten itu diberi namakan dengan hadiatan. Ha. Nyan adalah hikmah paling sigoe-goe sapeue ibarat peugah di Teungku peugah kitab nyoe. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Wa qaumun tasbiqu azkaruhum anwarahum. Wa qaumun tatasawi azkaruhum wa anwarahum. Wa qaumun la azkara wa la anwara. Na'udzubillah min dzalika. Dzakira dzikrin liyastanira bihi qalbah. Fakana dzakiran wa dzakiran. Fakana dzakiran wa dzakir istitar qalbuh. Fakana dzakiran. Walladzi istawat azkaruhu wa anwaruh, fa bi dzikrihi yahtadi, wa bi nurihi yaqtadi. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Wa qaumun tasbiqu azkaruhum anwarahum. Wa qaumun tatasawi azkaruhum wa anwarahum. Wa qaumun la azkara wa la anwara. Na'udzubillahi min dzalika. Dzakiran zikrin liyastanira bihi qalbah. Fakana dzakiran wa dzakir istitar qalbuh. Fakana dzakiran walladzi istawat azkaruhu wa anwaruhu fa bi dzikrihi yahtadi wa bi nurihi yuqtadi niku. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Na saboh macam manusia itu sifeuet droeneuh nyan, tasbiqu anwaruhum azkarahum. Ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam nyang leubeh tinggi, yaitu di ureuëng nyan leubeh mendahului, leubeh memang cepat oleh anwaruhum azkarahum. Sidroe manusia meurumpok sinar lam dada até geukheun nur. Kemudian biasa meurumpok sinar até itu adalah dengan sebab zikir, Teungku. Dengan memperbanyakkan zikir, apa saja nyang kheun zikir mandum, subhanallah, tahmid, tahlil, tazkir, itu semua zikir. Tapi bervariasi. Soe macam dengan karena uap zikir le sinar até. Soe macam tu ngon karena na sinar até geuh, maka le zikir, Teungku. Karena sinar até nyang ka leubeh trang neubi lé Allah, maka akibatnya le zikir. Soe macam tu ngon karena uap le zikir, maka sinar até geuh. Jadi bervariasi nyang ujong-ujong jih gobnyan ka trok bak saboh tingkat. Tapi toh nyang jeuet keu pokok toh leubeh dua, Teungku. Mantong lagée biasa dilikot bunoe, Teungku. Biasa dilikot ideh, yaitu permulaan yang menyangkut dengan ureuëng wasilun ataupun ureuëng majdzub, itulah penghabisan ureuëng salikun bunoe, Teungku. Di ureuëng nyoe nyan ka troh bak ujong, di ureuëng jih nyan baru permulaan, Teungku. Permulaan ureuëng nyang ka mangkat tinggi, itulah penghabisan geutanyoe mangkat rendah. Sang mangat that muphom, Teungku. Mangat that muphom ka? Glah 6 aneuk miet SD, ujong, phon aneuk miet SMP glah 1, walaupun aneuk miet 1 kan. Jadi thon ka sikula 6, berarti meurumpok 6 bak ujong. Tetapi antara banding kepada SMP, nyan phon di ni ko. Di nyoe ka keenam, Teungku. Jadi sama dengan di jih, tingkat manusia itu na dua macam. Soe macam karena jroh that sinar lam até neukeubah, ngon nyan akan terpanggil le zikir. Soe macam tu até hana padum na lagée nyan, tapi uap zikir, maka leubeh rhot teusinar até. Nah, ini yang pertama, qaumun tasbiqu, mendahului oleh anwar mereka itu akan azkar mereka. Yang kedua, tasbiqu azkaruhum anwarahum, mendahului oleh zikir akan anwar, Teungku. Sama dengan di jih, mendahului oleh zikir akan anwar. Nur nyang dalam dada mantong ubit, tetapi zikir uap nyan rayeuk keudroe jih. Wa qaumun tatasawi azkaruhum wa anwaruhum, hana leubeh rayeuk sidroe, hana leubeh ubit saboh. Wa qaumun la azkara wa la anwara, nauzubillah. Nah. Até hana peungeuh, ngon peupeungeuh até hana, Teungku. Nyang ka meusapat, péng di rumoh pih hana, kemudian mita péng pih han, Teungku. Meusapat, Teungku, jeuet pih hana, lakée tanyong bak gob pih tan, Teungku. Nyan peugah lam kitab, nauzubillah, Teungku. Ka hana jeuet, bék lakée ya. That le, Teungku. That le, Teungku. Pakon keu jeuet göt? Karena jeumot. Pakon keu jeuet göt? Karena jeumot. Pakon keu jeuet mudah? Karena jeumot. Peue teuma ujong bak jeumot? Mudah, Teungku. Nyan hana teuntée, Teungku. Uap jeumot mudah. Berhubung jih karena ka mudah, maka itulah dimulai dengan jeumot, Teungku. Nah, nyan neupeugah di Teungku nyang keu lhée pakri, la azkara wa la anwara. Lam dua macam nyoe meunyoe meusapat bak dua peue na, bak dua peue tan, nauzubillah min dzalik. Nyan lé beliau neupeugah, nyan payah tameulindong bak Allah Taala, adak jeuet bék na sifeuet nyan nyang na bak geutanyoe, Teungku. Sifeuet nyang na nyang lagée nyoe, sapeue tan, hana zikir, hana sapeue-sapeue pih. Kemudian, oke. Zakiran wala anwara, nauzubillahi min dzalika. Zakiru zikri liyastanira qalbuhu. Habéh, Teungku. Zakiru zikri. Habéh sama masalah bunoe. Sama masalah jidahului lé anwar zikir, jidahului lé zikir anwar, sama antara zikir ngon anwar. Hana sapeue na ban dua peue, nyan macam manusia. Kemudian, na nyang kedua, zakiru zikrin liyastanira bihi qalbuh, fakana zakiran. Fakana zakiran, wa zakiru istinarin, wa zakiru istinari qalbih, fakana zakiran. Zakiru zikrin liyastanira bihi qalbuh. Yang kedua, na zakiru zikrin, ureuëng nyang menyebut zikir. Keupeue geupeugét dikir? Liyastanira bihi qalbuh. Nyan meunyoe geupeugét dikir nyak trang até, nyak leubeh tamong sinar até, fakana zakiran, fakana zakiran, wa zakira, fakana zakira zikrin, fakana zakiran. Meunyoe ureuëng nyang zakira zikrin liyastanira bihi qalbuh, nyan fakana zakiran. Geumeuzikir nyak peungeuh até geuh, nyan gobnyan geuboh nan ureuëng zakirun. Dan nyang keudua, wa zakiru istinari qalbih. Ureuëng nyang geumeuzikir untuk istinar até, fakana zakiran. Ulang. Meunoe nyang peurtama, ureuëng nyang awai na meurumpok diplueng leubeh rayeuk peungeuh até ngon zikir. Saboh macam teuk leubeh rayeuk zikir barô peungeuh até. Saboh macam teuk hana taturi teuh awai. Nyoe teumasok kira-kira jih sinar ka na lam dada, peue atra keu modal. Ha. Persoalan nyang keudua, yaitu zakiru zikrin liyastanira bihi qalbuh. Ureuëng nyan nyang ka tacok asai, gobnyan zakir. Teutapi keupeue geuseubut zikir, lé soe-soe seubut zikir, sunggoh, sunggoh, sunggoh. Liyastanira bihi qalbuh. Na nyang saboh macam geutanyoe meuzikir, nyak trang até. Nyan gobnyan peue nan? Zakiran. Dan nyang keudua na zakirun. Zakirun nyang keudua pakri, istinari qalbi, nyak teusinar até. Meunoe zakiru zikrin liyastanira bihi qalbuh. Nyoe keumudian zakirun istinari qalbi. Saboh macam teuk zakirun liyastanira. Nyang keudua zakiru istinari qalbi. Awai sinar até keuneuk. Zakiru istinari qalbi. Geumeuteumé zikir deungon jitulak lé istinar até nyang na bak gobnyan nangku. Itu dua. Fakana juga zakiran. Meunyoe meunan, zikir tersebut bisa jadi tameuzikir keupeue nyak meurumpok teusinar até, bisa jadi sama dengan sinar até nyan ditulak gobnyan untuk jeuet keu ureuëng meuzikir. Dua. Kemudian apabila lagée nyan, fakana zakiran juga. Walladzi stawat azkaruhu wa anwaruhu, dan nyang keulhée ureuëng nyang sama hana mendahului satu daripada dua. Meunyoe meunan, fa bi dzikrihi yahtadi wa bi nurihi yuqtadi. Kemudian apabila barang-barang tersebut nyang ka teujadi bak ureuëng nyan, fa bi nurihi niku. Cuma sawa ureuëng bunoe nangku. Ha, supaya leubeh jeulaih hana rinci di sinoe, cit takalon di dalam nangku. Di luwa nangku. Qaumun tasbiqu azkaruhum anwarahum wa humul muridun. Di luwa nangku. Saboh macam awai jiplueng zikir. Kemudian dudoe kira-kira jih ngon anwar sawa ureuëng nyan muridun. Dan kemudian sesudah ureuëng nyan nyang dalam posisi geuh muridun, as-salikun, geutanyoe phon keuneuk beurangkat, watée beurangkat. Wa dzalika li anna sya'nahum al-mujahadah wal mukabadah, faya'tuna bil adzkari fi halin, kemudian tukallifu minhum wa ta'mal, keupeue tapeugah, liyahsula bihal anwar, kemudian fal awwalu wasilun bi karamatillah ila taatillah. Kemudian wa bi sidqi alaihim, wa bi sidqi alaihim qaulihi ta'ala, yakhtassu bi rahmatihi may yasha, wal akharun wasilun bi taatillah ila karamatillah. Kemudian wa yasduqu alaihim walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalan manusia itu nyang semacam ureuëng troh bak Allah Taala, pakon gobnyan nyang ka troh makam wasilun dengan karamatillahi ta'ala ila taatillah. Dengan adalah neubri keumuliaan lé Allah Taala kepada ureuëng nyan, ho neubri keumuliaan kepada taat Allah Taala. Dan kemudian yang kedua, meunyoe ureuëng nyoe geukheun yakhtassu bi rahmatihi may yasha. Soe-soe nyang galak neujok lé Allah Taala laju keu ureuëng nyan, teududoe ngon atra ka neujok nyan meuarah kepada gét. Dan semacam tu wasilun, tapi wasilun dengan yang kedua bak ureuëng nyoe, yaitu ureuëng wasilun bi taatillah, bunoe wasalatu bi karamatillah nangku. Semacam wasilun, gobnyan wasilun, tapi wasilun bi karamatillah. Semacam tu gobnyan juga wasilun, tapi wasilun bi taatillah. Beda nangku. Wasilun bi karamatillah nyoe makam tanzili kheun, neujok lé Allah Taala. Ban neujok nyan beureukan memon hana gét, meugét di keurawa nangku. Ngon neujok sifeuet nyan ka gét keurawa nangku. Nyang seumacam teuk hana gét, hana gét, hana gét. Neubi taat lé Allah Taala keupada gobnyan. Ngon taat meuteumé gét. Ha, nyoe kheun makam taraki, nangku. Ha, jadi toh nyang penting, ban dua macam na nangku. Nyang penting bak ujong jih meuteumé gét. Neujok gét mantong lé Tuhan, lé nyan meuteumé nyoe. Neubi nyoe, ngon ujong nyan meuteumé gét nangku. Sama macam, troh gét hana payah mita. Ngon uap gét nyan, barô meutamah zikran. Soe macam bak gét payah mita. Akibat ka geumita gét neubi, neumita gét neubi lé Allah, meuteumé jeuet nyan keupada jeuet keu zakirin. Ya. Kemudian apabila ka troh bak tingkat nyang demikian, zakira, zikrin liyastanira qalbu, soe nyan salik. Ureuëng sulok geumeuzikir nyak peungeuh até. Dan kemudian na zakir istinar qalbi, na ureuëng meuzikir nyak peungeuh até. Meunyoe nan fakana juga na zakiran. Soe ureuëng nyan? Al-majdzub. Nyoe nan fadzikru lahu kan nafsi tabi'i, bal ashal, bi khilafil awal, wa taqaddama anna salik atamma minal majdzub. Pakon keu meunan, li annal awwala adalah arafa tariqan, arafa tariqan, tusalu biha ilallahi ta'ala, wa nalahu fiha ghayatat ta'bi wal masyaqqah. Wal majdzub laisa kadzalik, wa huwa bina ala annal majdzub la tariqa lahu, wa huwa kadzalik binisbah li aghlab al majazib, wa illa fa ba'duhum lahu tariqun. Kemudian juga antara ureuëng nyang ka troh salikun, jeuet keu wasilun, ngon ureuëng majdzubun, soe gét? Gét ureuëng jih nangku. Gét ureuëng ék bacut-bacut nangku. Pakon keu jeuet gét ék bacut-bacut? Droeneuh nyan meuteumé janjang ngon seuhét nangku. Di ureuëng jih meuteumé gét. Soe gét kaya beurangkat bak gasien ngon kira-kira jih kaya pusaka bak ayah nangku. Gét beurangkat bak gasien nangku. Pakon keu jeuet gét meurumpok, kaya meurumpok ngon gasien nangku? Meunyoe ureuëng nyoe ka troh tingkat gét, antai troh bak kaya geuh teuingat keu ureuëng gasien, bèk, ilôn gasien that jih. Tapi meunyoe pusaka kaya bak ayah, teuingat keu gob nangku. Sabab bak lahé jih kaya, ka kaya nangku. Bak lahé jih ka kaya, takalon teucok mantong bak ayah. Jadi keu ureuëng gasien hana yum nangku. Ulang lam dalam ni. Ulang pokok matan. Qaumun tasbiqu anwaruhum adzkarahum. Kemudian, leubeh awai neujok lé Allah Taala anwar geuh deungon sinar. Nyoe ureuëng nyoe geukheun ureuëng muridun nangku. Dan nyang keudua, qaumun tasbiqu adzkaruhum anwarahum. Dan nyang keulhèe, qaumun tatasawi adzkaruhum wa anwaruhum. Dan nyang keupeuet, la adzkara wa la anwara. Nyoe sapeue tan carông hana tanyong bak gob han. Nyoe ureuëng nauzubillah nangku. Kemudian nyang keulhèe na zakiran, zikrin liyastanira bihi qalbu, geumeuzikir ngat trang até. Maka geukheun gobnyan juga itu zakiran, karena jroh lagèe nyan. Keupeue neupeugah zikir, nyan neubi peungeuh até lé Allah jroh. Nyang keudua adalah geumeuzikir cit, keupeue kira-kira jih kon untuk nyang meurumpok istinar qalbu. Pakri cit geumeuzikir karena istinar qalbu. Bunoe nyang keudua zakiran, untuk meurumpok liyastanira bihi qalbuhu. Nyang keulhèe zakiran istanara, bunoe liyastanira, nyak peungeuh. Nyoe kon nyak peungeuh. Peue cit zakiran istanara qalbu. Di gobnyan meuzikir, pakon keu zikir, meuzikir. Karena memang ka awai peungeuh até. Semacam tu karena pakon peungeuh até, karena uap zikir nangku. Meunyoe meunan fakana zakiran, nyan pih zikir cit. Ureuëng nyang aswat adzkaruhu wa anwaruhu, fa bidzikrihi yahtadi wa binurihi yuqtadi nangku. Sabiqatul adzkari lil anwari huwa halul muridin as-salikin. Sabqiyatul adzkari lil anwar sama dengan mendahului zikir bagi anwar. Itulah hal ureuëng muridin salikin. Sabqiyatul adzkari lil anwari. Wab got, wab, wab, meuteumé jroh nangko. Wab na ibadat wajéb tiga, aneuk ék sunat bacut teuk, aneuk iteumé sunat, aneuk iteumé sunat. Artinya jenjang pertama, glah seumayang wajéb nyang sagai. Aneuk ka lheueh tuha bacut teuk, kana seumayang sunat meujanjan. Aneuk brat bacut teuk, meuteumé seumayang got lom nangko. Sama dengan troh bak tingkat akhir, ha, nyoe di gobnyan geukheun Oh meuteumé tingkat akhé uap dari, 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 dari. Ha, nyan geuboh nan ureuëng nyang lagée nyan sipo sifeuet. Nyan geuboh nan hal muridin, ureuëng nyang beulai bacut-bacut, dan gobnyan ureuëng salikin terus berjalan untuk mencari kelebihan. Wa dzalika li anna sya'nuhum al-mujahadah wal mukabadah. Pakon keu jeuet ureuëng nyang meunan geuboh nan ureuëng muridin dan salikin? Karena bahwasanya keu sifeuet ureuëng nyan itu nyang phon mujahadah. Geumeusunggoh-sunggoh, geumubiet ngon buet nyan ngon Allah. Wal mukabadah, demikian pula geumeuneutap deungon buet nyan ngon Allah. Fahum ya'tuna bil azkari fi hali takallufi minhum. Nyoe ureuëng nyoe ya'tuna, bekerja semua mereka itu dengan segala zikir, bak geutamong dalam zikir, fi hali takallufi, hék, jrat, taklif tuboh. Wa ta'malu, dan geukeureuja deungon amalan keupeue, liyahsula lahum bidzalika zawaidal anwari. Ngon buet-buet nyan nyang meutamah jroh, nyang meutamah peungeuh até neubi lé Allah Taala. Nyan ureuëng nyang lagée nyan nyang neupeugét dalam matan bu, wa ila hadzal ma'na al isyarah biqaulihi ta'ala, ureuëng nyang lagée nyan neubi lé Tuhan sidroe-droe taudeb lam donya, inilah ureuëng nyang neukheun lé Allah dalam Quran, "Walladzina jahadu fina," meunyoe item mubiet bak lôn, item meurunoe, item meusunggoh, item, item, item peudroe-droe ngon lôn, lanahdiyannahum subulana. Nyan keu jih lôn bi peutunyok. Sama dengan idroe keu ka tem peubuet nyoe, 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 nyoe ka meusunggoh, bak ujong lôn bi. Dan nyang keudua, wasabqiyatul anwari lil azkar. Sabqiyatul anwar lil azkar, mendahului oleh anwar bagi zikir. Nyoe geuboh nan hal muridin al majzubin. Atra majzub lagée ka likot. Pakon keu jeuet di ureuëng nyoe mubalek? Li'annahum muqamuna fi suhulah wal khifah. Ureuëng nyoe adalah prinsip gobnyan posisi dalam bacut mudah dan bacut ringan, Teungku. Hana geumadôh hék bacut bak ujong, uap ka neujok phui lé Tuhan, Teungku. Fahum lamma wajjahu bil anwari, di ureuëng nyoe bak watée memang geuhadap Allah Taala deungon sifeuet anwar nyang ka neubi lé Tuhan, hasalat minhumul azkar. Karena ka neujok peutunyok lé Allah Taala, han geuhon sagai meuzikir lé. Di likot hana neulom jok peutunyok, seb geuhon, seb geuhon bak tajak. Uap tameusunggoh-sunggoh, barô bak ujong meuteumé faedah. Di ureuëng nyoe pakon keu jeuet hana hék geuh, li'annahum hasalat minhum al-azkar bila takallufin wala ta'mal, hék hana, sapeue hana. Alheuh nyan kira-kira jih ngon uap nyan keuh mangat meuzikir. Nyoe keu ureuëng nyan juga putra, qala fi Lataifil Minan, persoalan tersebut lagée nyoe keu ureuëng nyang keudua nyoe geujok seunang lalu ngon memang seunang nyan barô treun keupada tingkat rendah. Nyoe neukheun lé sidroe Syekh Imam Pengarang Lataifil Minan, tutoe tersebut hakian sebagai neuhikayah tutoe nyang neupeugah lé beliau, kata-kata nyang berasal daripada gurée droeneuh nyan, Abil Abbas Al-Mursi, wa qala radhiyallahu ta'ala an, "An-nasu ala qismaini." Manusia dua bakoe. Qaumun wasalu bi karamatillah ila taatillah. Saboh macam ureuëng ka troh bak tingkat wasilun. Ureuëng ka troh bak makam gét, tapi troh bak tingkat makam gét nyan pakon keu jeuet troh bak gét? Bi karamatillahi, deungon neubi keumuliaan lé Allah Taala keupada taat Allah. Karena sama dengan di jih, deungon karena neubi keumuliaan ka neubantu lé Allah Taala keu ureuëng nyan, sehingga teungoh neubi bantu nyan mudah bak geujak bak Tuhan. Wa qaumun wasalu bi taatillah, bunoe saboh macam ureuëng wasalu bi karamatillah. Saboh macam ureuëng wasalu bi taatillah. Nyoe nan ureuëng nyang pertama itu wasalu bi karamatillahi ila taatillah. Sampai kepada Allah bi karamatillah. Na saboh macam teuk di ureuëng nyan wasalu bi taatillah ila karamatillah. Mubalek, ya? Mubalek. Sidroe ureuëng neujok karamatillah ilée, baru troh kepada taatillah. Meunyoe ka neujok, adalah kira-kira jih karamatillah, sifeuet gét ka neutiek. Watée ka neutiek sifeuet gét, tawoe bak taat, mudah mantong, karena hana lé geuhôi ngon nafsu. Saboh macam teuk kon ureuëng nyan Teungku, troh bak tingkat hawa nafsu, tetapi neujok deungon taatillah. Bak geumeutheun-theun deungon taat cukôp hék, tapi uap geutheun-theun peudeh, troh juga kepada karamatillah. Sama dengan sidroe ureuëng mulia ngon seb hék, sidroe ureuëng keumudian karena neubi alat bantu troh bak mulia. mulia nyang sama-sama geurasa, sidroe kira-kira jih. Di gobnyan hék bak geumita mulia, saboh mulia, saboh ureuëng teuk. Gobnyan ka mulia, maka hana hék bak buet-buet. Di ureuëng karamatillah kepada taatillah, hana geuhon bak buet-buet. Di ureuëng bi taatillah ila karamatillah akan geuhon bak buet-buet nangko. Sama dengan di ureuëng jéh treun mudah, di ureuëng nyoe ék. Ha. Jadi meunyoe nan ureuëng wasilun na dua macam. Tapi bandua-dua troh. Nyang semacam troh bak wasilun bi karamatillah. Troh bak taatillah. Semacam tu wasilun bi taatillah, troh bak karamatillah. Dengan sabab geutaat, dengan sabab meurangkak-rangkak, troh bak ujong. Nyang tujuan taatillah. Nyang semacam tu troh bak taatillah, tapi kon meurangkak-rangkak, pakai cit dengan geubuka kran mantong dengan karamatillah. Itu sudah ada dua nah. Benar? Ya, salah tu salah nangko. Cuma laén istilah sagai nangko. Karena ini kan wasilun cit. Wasilun cit nangko. Ha. Di sideh mantong neupeugah ureuëng wasilun ngon salikun. Wasilun sama dengan nyan geupeugah tanda di likot, toh tanda ureuëng ka troh. Tanda bak ureuëng ka troh, anté geuwoe ka lagée sot, ya? Kali likot ka? Tanda ka troh, anté geuwoe ka lagée sot. Hal nyang semacam tu geupeugah lé Teungku di sinoe ngon peue troh. Meunyoe troh gobnyan dengan karamatillah ila taatillah, geukheun cit wasilun. Semacam troh kan troh ngon karamatillah, troh dengan taatillah ila karamatillah juga wasilun. Nyoe nan untuk cari wasilun, ya, dua macam. Bisa jadi dengan neujok lé Allah karamatillah ilée phon, dengan ujong keunan mudah taatillah, ujong wasilun. Dengan demikian pula, kan neujok lé Allah Taala dengan taatillah nyang brat, tapi nian ék troh kepada karamatillah. Pakon gimana dengan kana itheun segala barang nyang hék. Wa qaumun wasalu bi taatillah ila karamatillah. Nyan meunyoe ureuëng nyang kira-kira troh dengan taat kepada karamat Allah Taala, neukheun. Peue neukheun? Ha, qala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Allahu yajtabi ilaihi may yasha wa yahdi ilaihi may yunib." Allahu yajtabi ilaihi may yasha wa yahdi ilaihi may yasha. Keumudian peue makna nyang lagée nyan? Soe nyang neumeujok lé gét Allah Taala ilée geujok, soe nyang keuneuk meupeutunyok lé Tuhan keu soe neujok. Sama dengan untuk meurumpok kepada taatillah dengan meurumpok karamat, dengan neujok karamatillah, keu soe neujok, soe nyang galak nyan. Kemudian qala wa ma'na kalam Syekh hadza. Peue makna ujong nyang ka neupeugah lé Syekh, nyang ka neupeugah lé yaitu Syekh Abil Abbas Al-Mursi, hadza anna minan nas man harrakallaha himmatahu li talabil wusuli ilaihi fasara yatwi muhamahu nafsuhu wa biya. Inoe ka jih, ka bicah laweuet aku punya. Wa bi, oh, roh aku. Kala Syekh, wa ma'na kalamu Syekh, hadza an, wa ma'na kalamu Syekhi, hadza anna minan nasi. Wa ma'na kalamu Syekhi hadza anna minan nasi man haraka. Bunoe Syekh Abil Abbas na neukheun, peue neukheun, annasu ala qismaini, qaumun wasalu bi karamatillah dan qaumun wasalu bi taatillah. Neupeugah lé beliau di sinoe Teungku, pengertian kalam Syekh nyang lagée nyan. Meunyoe nan peue tacok kesimpulan, anna minan nasi, na sama macam kelompok manusia itu na ureuëng, harrakallahu himmatahu, neubri lé Tuhan ilée neugrak dalam tuboh gobnyan peunan himmah, rencana, nekat, li talabil wusuli. Toh cara lôn kira-kira beutroh lôn kepada Allah Taala. Akibat ka neutiek lé Allah Taala neupeukong himmah gobnyan untuk cari beuusul gobnyan kepada Allah, fasara yatwi muhamahu nafsahu wa, nya, lé nyang putra. Kon fasara si nangku. Karena neutiek lé Allah Taala lam tuboh gobnyan himmah untuk troh geuh, Óh ban ka geutiek hemah tu terus fasara, terus beujalan Teungku. Adak geuhot, adak poh, teutap geujalan Teungku. Putra fasara, maka dia terus akan berangkat, yatwi muhamahu, segala memang himmah jih tetap ikoh, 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 hana rasa hék Teungku. Pakon? Karena ka neubi lé Allah Taala himmah beutôi Teungku. Himmah neumie jak lagèe nyoe, Teungku, berarti ka? Nyang keu karena ka neutiek himmah jih, ipai berangkat terus keunoe Teungku, ha? Nyoe na. Ya. Tetapi troh bak nyang troh nyoe kan entah lé. Entah troh bak tingkat nyoe bukon yatwi di jih nyan. Nyan di jih nyan ka yatwi Teungku. Makna yatwi, ha, sara yatwi muhamahu nafsahu wa, karena di jih bunoe yatwi muhamahu nafsah. Meunyoe meunan, wa yabda'u tab'uhu ila an wasala ila hadrati rabbih. Ya. Yasduqu ala hadza, meunyoe lagèe nyoe sifeuet jih, nyoe ka memang ka na ho tapikat lagèe nyang peugah lé Tuhan, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ya. Ureueng nyang keudua bunoe, harramakallahu teumahu, ayat Quran nyan bunoe, ka lheueh na ayat nyang likot. Ayat nyang likot saboh macam jih, ayat nyang keudua nyoe saboh macam. Ban dua-dua nyoe neujok lé Allah Taala keu ureueng nyoe. Nyang saboh macam awai neubi keumampuan dan nyan sampai kepada tujuan, saboh macam tu karena nikat bak tujuan, nikat dalam perjalanan maka sampai kepada tujuan. Nah, kemudian itulah makna jih, nyang dua-dua jih ureueng nyoe sudah dalam posisi adalah wasilun. Kemudian nyang kedua, wa minan nasi man, wa minan nasi man faja'athu inayatullahi ta'ala min ghairi talab. Di antara manusia itu na ureueng faja'athu, faja'ah, fujaah. Fujaah geukheun mautul fujaah, meuninggai tiba-tiba Teungku. Hana sapeue na usaha pih. Na manusia nyang neupeugét lé Allah Taala itu man faja'athu inayatuh. Kemudian adalah neujok tiba-tiba kepada ureueng nyan inayah Allah Taala min ghairi talabin. Nyoe bèk dipikir tiba-tiba troh keudroe hana sengaja bak Tuhan kan Teungku. Teutap jih makna jih lagèe nyan Teungku. Neujok laju lé Allah Taala kepada ureueng nyan saboh peutunjok min ghairi talabin wala isti'dadin Teungku. Mita hana, kemudian usaha tan, ban tiba-tiba trok jeuet laju Teungku. Kemudian wa yasyhadu lidzalika. Na ureueng meunan, na. Dah bukti itu firman Allah, "Yakhtassu bi rahmatihi may yasha." Ya, nan ureueng nyang lagèe nyoe dua, nyang keudua macam nyoe. Sawa nyang pertama, fal awwalu halus salikin. Ha, fal awwalu, ureueng nyang pertama nyoe, yaitu teuh ureueng pertama. Teuka inayah Allah Taala min ghairi talabin isti'dad, sawa macam. Nyang keudua bunoe, ureueng nyang kira-kira meugadoh dan tamong dalam usaha. Maka ureueng nyang pertama bunoe adalah halus salikin, sedangkan nyang keudua itulah halul majdzubin. Faman kana mabda'uhul muamalah, fanihayatuhu muwasalah. Nyan ka beutôi. Faman kana mabda'uhu muamalatun, fanihayatuhu adalah muwasilatun. Wa man kana mabda'uhul muwasalatu, rudda ila wujudil muamalati, wa la tadhunnu annal majdzuba la tariqa lahu, bal lahu tariqun, bal lahu tariqun. Tawadha inayatullahi ta'ala fasalakaha musri'an ilallahi ta'ala ajilan wa kasirum ma nasma'u inda murajatil muntasabbiin li tariqi anna salik atamma minal majdzub. Li anna salik hingga ujong, pada keulen aku. Faman kana mabda'uhu minal muamalah, bunoe ureueng nyang hal salikun, dan nyang keudua itu adalah ureueng majdzubun. Man kana mabda'uhul muamalah, meunyoe sidroe ureueng bak phon geumeusunggoh, maka niyatuhu ureueng nyan jeuet keu muwasalah. Wa man kana mabda'uhul muwasalah, kemudian ureueng bak phon kan jikatroh, rudda ila wujudil muamalah. Aneh nyan geugisa teuk, pakon geugisa, aleuh jok péng jak meubeulah Teungku. Aleuh jok péng jak u keudè. Sama macam teuk mita péng jak u keudè. Sidroe ureueng keuneuk jak u keudè, nyapai péng. Sama macam teuk keuneuk jak u keudè, kon nyapai péng, mita ilèe buet Teungku, nyapai jak u keudè Teungku. Di saboh macam ureuëng neupeugah lé Teungku di sinoe, ureuëng nyang pertama, yaitu ureuëng jak mita péng jak u keudè. Ureuëng nyang keudua nyang mat jiteubiet, nyoe pat péng ka jak u keudè, Teungku. Ka mangat, nyang bak hi lé. Mata gob jok, peue payah bak pabéh kan? Nyang hék bak teumita, Teungku. Ha, jadi meunyoe nan makam majdzubin agak ringan. Nyoe nan apabila dua gaya nyoe, fanihayatuhul muwasalah. Wa man kana mabda'uhul muwasalah, rudda ila wujudil muamalah. Wala tadhunnu annal majduba. Meunyoe nan di majduba, teupeu nyoe pabéh-pabéh péng mantong nyan, Teungku. Kau nyang hanjeuet. Nyan nyang hanjeuet takheun, Teungku. Pakon bèk tadhan annal majdub la tariqa lahu. Nyan hana mita peue-peue, pih troh mata ka troh neujok Tuhan. Bal lahu tariqun, Teungku. Droeneuh nyoe punya tarik cit. Punya jalan droe geuh. Tawadha inayatullahi ta'ala lahu. Peue ata tariqun nyan kira-kira na droe geuh. Barang tersebut tawadha, yaitu akan melalui mereka itu dan akan geutempuh lé mereka itu akan jalan, peue ata jalan nyan, inayah Allah Ta'ala lahu. Nyan jalan cit, Teungku. Jalan bak gobnyan, neutiek inayah Allah lé gobnyan. Óh lheueh geutiek inayah Allah, fasalakaha. Maka melalui lé mereka itu akan dia jalan musari'an ilallahi ta'ala. Ajilan, nyan adalah kira-kira jih langsung neujok, langsung beurangkat. Wa katsiran ma nasma'u inda muraja'atil mutasabbiin, dan kebanyakan barang nyang geutanyoe deungoe daripada murajaah ureuëng mutasabbibin, mutasabbiin. Kebanyakan ureuëng nyang peugah-peugah meunyoe bak ureuëng nyang kheun-kheun payah pakai sebab ilée barô troh bak ujong, ureuëng nyang mutasabbiin lit tariq. Kebanyakan tutoe bak ureuëng nyang payah pakai jalan, ureuëng pakai tariq troh, geukheun keu ureuëng majdzubin, peue kheun, anna salika atam minal majdzub. Salik leubeh sempurna nibak majdzub, Teungku. Di kamoe jeuet, tapi kamoe ka sép meurasa jra, meucok seunang, droe keuban troh siap atra péng gob jok, Teungku. Lé ureuëng salikin geuhandalkan diri, lheueh keu kamoe, Teungku. Troh sama-sama, tapi troh kamoe sép meuteun jra. Ya. Kheun macam teuk kan, Teungku. Troh kamoe raseuki cit. Dah beutôi. Ada siap bandua beutôi, Teungku. Bandua beutôi, Teungku. Ban troh kamoe neukalon masa aju bu, neukalon kan di kan preh na masa bu bakauri. Kan dak mana teman kamoe, ha karat, Teungku. Ayo mana keuleu rawai, Teungku. Sikira jamé hana teudong ka sireutoh, ha karat lôn teungku bu. Nyan bandua na sare, Teungku. Ya. Pakon keu jeuet leubeh sempurna salikin neupeugah, li'anna salika arafa tariqan biha tusalu ilaihi. Di ureuëng salik geuturi lé jalan ngon jalan nyan troh geuh. Maka geutumpuh. Sedangkan di majdzub laisa kadzalik. Gobnyan hana payah mita lé, óh ka troh jak mantong. Wa hadza binaun, nyan alasan nyan tadasarkan ateueh annal majdzub la tariqa lahu. Nyoe ka takheun majdzub hana tarék gobnyan, Teungku. Padahai bunoe majdzub na tarék cit. Wa laisal amru kama za'amu. Nyoe urusan nyoe kon lagée nyang ka geupeugah lé ureuëng mutasabbiin bunoe, Teungku. Pakon keu jeuet kon lagée nyan ureuëng nyang kira-kira majdzub juga na tarék, fa innal majdzuba tuwiyat tariqu lahu wa lam tutwi anhu. Kemudian ureuëng majdzubi itu tuwiyat tariqu lah. Makna tuwiyat tariqu lah geupeuét tempuh, jarak tempuh deungon, Teungku. Geupeuét jarak tempuh bak ureuëng nyan, Teungku. Wa lam tatwi anhu. Dan kemudian geupeuét jarak tempuh dan hana kira-kira jih lé ureuëng jih jipeuét daripada tempuh. Jak lagée sot, tapi geupeuét simpeuet ju dua langkah ka troh, Teungku. Itu majdzubin, Teungku. Wa man tuwiyat lahu tariqu lam tafuthu. Tapi meunyoe ureuëng ka geupeuét jalan, bak ureuëng jih hana tinggai lé. Wa lam taghib anhu, dan bak jih memang hana gadôh lé. Wa innama fatahu mutaba'uha. Hanya saja nyang gadôh itu mutabaahnya jalan, wa tuli amadiha. Sedangkan di majdzub, kaman tuwiyat lahu tariqun ila Makkah, wa salik kasairi ilaiha. Perbedaan majdzub lagée ureuëng tuwiyat lahu tariqu ila Makkah. Inoe saboh langkah, saboh langkah, tu Makkah tadi. Nyan bak majdzubin, Teungku. Sedangkan salikun kasairi ilaiha, lagée ureuëng jak Makkah ala aqwaril mataya. Ma dzakarahu fi halil jadzbi was-suluk wa huwa hasan. Kemudian, 'oh teuneuk cok nyoe nan bak ureuëng majdzub, meunyoe bak phon ka geupeu'èe ruweueng Teungku. Adak lheueh nyan na teujalok teuh, na jalan neupeu'èe teuh Teungku. Pasti Teungku. Meunyoe kira-kira neujok majdzub lé Allah Taala, nyoe bak ureuëng-ureuëng tersebut saboh langkah sapeue mantong. Meunyoe bak neubi phon hana that hék troh bak tujuan, adak lheueh beujalan dalam buet juga neukeucok pulang hék lé Tuhan mantong, saboh langkah keunoe, saboh langkah keudeh Teungku. Itulah majdzubin Teungku. Kemudian apabila lagée nyoe bentuk jih, ma dzakarahu fi halil jadzbi was-suluk wa huwa hasan. Peue atra nyang ka neuseubut lé Teungku teuntang hai sifeuet teuh majdzubun teuh suluk, lagée nyan geupeutanggong nyoe leubeh jroh. Qul ay yujada li ghairihi. Nah, hasanun. Qalla ay yujada li ghairihi Teungku. Kan qul Teungku. Tapi untuk teudapat keu ureuëng laén barang nyang ka meurumpok keu majdzub hana. Falidzalika auradtuhu hahuna bikamalihi. Karena bak teumpat-teumpat nyang laén hana penjelasan nyang leubeh luwah, maka auradtuhu lilong lagée nyoe, auradtuhu huna, lôn peugah, lôn urai, bikamalihi, kiban nyang leubeh sempurna. Keusimpulan, manusia adak troh bak tingkat wasilun dua. Adakala wasilun meulalui salaka, adakala wasilun meulalui kon salaka. Pakai cit meulalui nyang meunyangkot deungon karama. Karamatillah troh keupada taatillah. Taatillah troh keupada karamatillah. Meunyoe deungon karamatillah troh keupada taatillah, nyoe geukheun majdzubin. Meunyoe deungon taatillah troh keupada karamatillah, geukheun teuk itu salikin. Ban dua-dua troh Teungku. Kaji anan.